kebaikan dan anugerah Tuhan buat kita, walaupun dalam keadaan pandemik ini susah untuk kita ke gereja bertemu muka satu dengan yang lain. Tapi puji Tuhan, kita dapat bersama secara online seperti ini. Ini adalah berkat yang Tuhan sediakan bagi kita. Dan harapan saya walaupun kita bertemu secara maya seperti ini, saya berdoa supaya Roh Kudus menjamah setiap kita dan kita dapat menggunakan masa ini sebaiknya untuk memuji dan menyembah Tuhan. Saya berdoa agar Tuhan memberkati setiap kita melalui ibadah online kita pada pagi hari ini. Baik, mari kita mulai ibadah online kita dengan doa. Kita mau berdoa, serahkan sepanjang ibadah kita dalam tangan Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, dalam nama Tuhan Yesus, kami bersyukur untuk istirahat yang telah Tuhan beri buat kami. Kami dapat bangun dengan tenaga, kekuatan yang baru pagi hari ini. Dan Tuhan, hari ini kami telah asingkan, kami telah tetapkan hari ini adalah hari untuk kami memuji dan menyembah Tuhan. Hari Sabat buat kami, di mana kami mau ingat Tuhan, kebaikan Tuhan, kemurahan Tuhan, penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami. Dan kami mau Bapa menggunakan hari ini untuk memuji dan menyembah-Mu, memuliakan nama-Mu, meninggikan Engkau Tuhan di dalam kehidupan kami. Dan kami mau berdoa Tuhan, serahkan ibadah online kami melalui Zoom ini ke dalam tangan-Mu, supaya Tuhan memberikan kami layan yang baik di sepanjang ibadah kami, tidak ada gangguan, supaya tidak ada yang tersekat ataupun hacking di sepanjang ibadah kami. Kami berdoa supaya setiap kami Tuhan excited atau gembira untuk ikut bersama ibadah ini, dan saya serahkan setiap kami supaya kami boleh fokus di dalam ibadah ini. Amen. Tuhan, walaupun dia secara maya, tapi Tuhan bawa hati pikiran kami seperti kami bersama-sama di tempat seperti di dalam gereja. Terima kasih Bapak. Kami serahkan seluruh atau cara kami ke dalam tangan-Mu, daripada worship dan pendengaran firman-Mu. Kami mohon Tuhan, Roh Tuhan bekerja di tengah-tengah kami. Kami berdoa di sepanjang ibadah ini, biarlah Tuhan datang melawat kami, memulihkan, memberkati, menyegarkan iman kami di dalam Tuhan. Terima kasih Bapa. Inilah doa dan ucapan syukur kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Yang percaya katakan, amin. Amin. Haleluya. Shalom. Hai. Hai. Oke, mari kita terus memuji Tuhan pada pagi ini karena Dia sungguh baik. Oke, kita dapat berkumpul secara maya pada hari ini. Haleluya. Mari kita memuji dan memuliakan Tuhan. Dan kita harus bersuka pada hari ini sebab Dia adalah Allah kita. Haleluya. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan, bersuka dalam Tuhan, bersuka, bersuka dalam Tuhan, mari bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan, sekarang bersuka, bersuka citalah. Sekali lagi, hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan,
bersuka dalam Tuhan, bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka citalah, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka citalah, bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka citalah, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka citalah. Haleluya Tuhan, haleluya. Mari kita terus bersemangat memuji dan memuliakan nama Tuhan, sebab Dia adalah nama yang sungguh agung, nama yang sungguh berkuasa di atas segala-galanya. Haleluya, haleluya Yesus. Tanda-tanda telah nyata, hujan akhir telah tiba. Allah sedang melawan umatnya. Ladang telah menguning, siap untuk dituai. Banyak jiwa menanti uluran tangan kita. Tuailah sekarang, nyatakan kemuliaannya pada segala bangsa. Biar kuasanya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan, ini doaku. Mari kita nyanyikan lagu ini sekali lagi dengan sikap doa kita. Haleluya. Ternyata hujan akhir telah tiba. Allah sedang melawan umatnya. Ladang telah menguning, siap untuk dituai. Banyak jiwa menanti uluran tangan kita. Tuailah sekarang, nyatakan kemuliaannya pada segala bangsa. Biar kuasanya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan, ini doaku. Nyatakan kemuliaannya pada segala bangsa. Biar kuasanya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan, ini doaku.
Nyatakan kemuliaan-Nya pada segala bangsa. Biar kuasa-Nya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan, ini doaku. Nyatakan kemuliaan-Nya pada segala bangsa. Biar kuasa-Nya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu. Generasi ini selamatkan ya Tuhan, ini doaku. Generasi ini selamatkan ya Tuhan, ini doaku. Generasi ini selamatkan ya Tuhan, ini doaku. Haleluya, haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Kami bersyukur Tuhan karena anugerah-Mu dalam kehidupan kami. Haleluya ya Bapa, pada pagi yang sungguh indah ini ya Tuhan, kami mau datang dekat kepadamu. Terima kasih Tuhan atas puji dan sembah yang telah kami naikkan kepadamu. Pada saat ini Tuhan, kami menyerahkan hati kami, pikiran kami, apapun yang kami ada sekarang di hadapan-Mu ya Bapa. Kami ingin siap, kami ingin merendahkan diri kami ya Bapa untuk mendengar sabda firman-Mu pada saat ini Tuhan. Haleluya Yesus, haleluya Roh Kudus. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, yang siap untuk mendengar firman Tuhan. Katakan amin. Puji Tuhan. Terima kasih Sis Sinra ya, dan Brother Lister serta backup singernya, satu family menyembah, memuji Tuhan, melayani bersama-sama. Terima kasih juga semua yang dapat ya join kita punya first time ibadah raya melalui Zoom. Bagilah tepukan bagi kemuliaan Tuhan ya, kerana sudah rindu kami mau melihat bersemuka walaupun bukan secara fizikal ya, datang berkumpul bersama-sama seperti ini, seperti juga dalam gedung gereja, kerana kita dapat jumpa face to face, hello, tengok senyuman, tengok gigi kita ya. Okey, puji Tuhan. Alright, welcome Brother Jeffrey Ding, jauh di Johor ya. Welcome Brother. Ya, puji Tuhan dapat line juga dengan ada new hairstyle. Welcome juga Sis Angel yang lebih jauh ya di Sarawak. Welcome. Puji Tuhan juga line pada pagi ini bagus. Ya. Okey, mari kita teruskan untuk mendengar sabda firman Tuhan pada pagi ini ya. Sebelum saya mula membawa kita kepada teks ya hari ini, apa yang kamu dapat lihat di skrin? Okey, tidak perlu buka mikrofon ya. Apa yang kamu dapat lihat di skrin? Saya pasti ya ada orang yang menjawab itu adalah mentol ya atau bulb. Okey, kira-kiranya siapa yang mencipta bulb ini atau mentol ini? Ada yang dapat jawab?
Ya, kalau dapat jawab, nanti selepas PKP ini saya belanja minum kopi, Tenom. Ya, kalau tidak dapat jawab, kamu yang belanja saya. Okey, jadi pencipta lampu atau pencipta mentol ini adalah seorang yang bernama Thomas Edison. Ya, Thomas Edison. Mungkin sebelum ini ada yang pernah dengar tentang latar belakang siapa Thomas Edison ini. Thomas Alva Edison, dia adalah pencipta lampu mentol, lampu pijar atau listrik. Nah, ketika dia di sekolah, ya, dia sering dimarahi oleh gurunya. Jadi dia sering dimarahi oleh gurunya, guru-gurunya di sekolah kata dia adalah seorang yang bodoh, cukup bodoh. Dia terlalu bodoh untuk belajar apa-apa pun. Sehingga apa yang berlaku, ibunya sendiri, Ibu Thomas memberhentikannya dari sekolah, mengajar dia dengan sendiri 3R itu, arithmetic, writing and reading, iaitu membaca, menulis dan mengira. Ibunya sendiri yang mengajar Thomas Edison. Dan sekitar tahun usianya 12 tahun, si Thomas ini, dia pula hilang pendengaran. Salah satu telinganya, saya tak ingat telinga kiri atau kanan, hilang pendengaran. Okey, saya kasih pendekkan ceritanya. Dia mencipta sejarah pada tahun 1882. Tidak ada seorang pun yang si bodoh ini boleh mencipta sejarah dunia, iaitu buat pertama kalinya lampu mentol digunakan di jalanan di Amerika Syarikat. Dan selepas itu banyak lagi yang Thomas Edison ciptakan seperti projektor filem-filem kecil, ya. Dan sehingga Thomas Edison sendiri mengatakan, kerana ibunya lah, ya, tolong klik slide, kerana ibunya lah yang bernama Nancy Elliot. Korban ibunya lah, usaha ibunya, kasih ibunya lah yang membuat dia dapat maju dan berhasil. Nah, dalam Alkitab, kita lihat, kita pernah baca, malah pernah dengar, di mana seseorang atau sesuatu keadaan, sesuatu situasi tidak dihadkan kepada apa yang kelihatan secara mata kasar, secara alamiah, secara natural. Contohnya di kitab Injil, ingat peristiwa di mana seorang budak kecil yang ada dua ikan dan 5 roti yang nampak tidak seberapa, tetapi Tuhan Yesus memberkati yang tidak nampak seberapa itu dan dapat memberi makan kepada lebih daripada 5,000 orang. Malah ada sisa 12 bakul. Wow! Mana lagi di Alkitab yang menceritakan, yang memberitahu kita seseorang yang nampaknya tidak signifikan, tidak penting, di mana Tuhan pakai Musa, ya, di Kejadian, ya, di kitab Kejadian kita tahu Musa seorang yang gagap bicara. Dia tidak macam tu, gagap bicara. Tapi Tuhan memakainya untuk membawa umat Israel, seramai 2 juta orang, bawa mereka keluar dari perhambaan di Mesir yang mereka sengsara selama 430 tahun. Tuhan memakai Musa untuk membelah Laut Merah, menyeberangi dasar Laut Merah, sehingga mereka dapat bebas daripada perhambaan. Nah, pada hari ini, saya mau memberitahu kita, dalam kerajaan Tuhan, Tuhan boleh pakai orang, Tuhan boleh pakai keadaan yang kelihatan, tidak ada apa-apa, keadaan atau orang yang tidak signifikan, yang macam tidak ada harapan, tidak penting, untuk mendatangkan, untuk membawa, menghasilkan sesuatu yang di luar jangkaan, yang tidak terfikirkan, terbayangkan oleh manusia. Mari saya membawa kita melihat firman Tuhan hari ini. Kita masih di kitab Markus. Okay. Ada satu prinsip kerajaan Tuhan yang kita mau belajar dari Markus pasal 4 ayat 30 hingga 34. Ya, mari kita lihat
ayatnya. Saya akan baca dan kalian boleh mengiringi pembacaan ini dengan suara lantang, tetapi jangan on mikrofonnya. Markus 4 ayat 30. Katanya lagi, dengan apa hendak kita membandingkan kerajaan Allah itu? Atau dengan perumpamaan manakah hendaknya kita menggambarkannya? Hal kerajaan itu seumpama biji sesawi yang ditaburkan di tanah. Memang biji itu yang paling kecil daripada segala jenis benih yang ada di bumi. Tetapi apabila ia ditaburkan, ia tumbuh dan menjadi lebih besar daripada segala sayuran yang lain dan mengeluarkan cabang-cabang yang besar sehingga burung-burung di udara dapat bersarang dalam naungannya. Ayat seterusnya, dalam banyak perumpamaan yang semacam itu, ia memberitakan firman kepada mereka sesuai dengan pengertian mereka, dan tanpa perumpamaan ia tidak berkata-kata kepada mereka, tetapi kepada murid-muridnya ia menguraikan segala sesuatu secara tersendiri. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, terima kasih Tuhan untuk kesempatan pada pagi ini untuk kami membaca firman-Mu dan kami serahkan seluruh ibadah raya ini ke dalam tangan Tuhan. Biarlah nama Tuhan Yesus satu-satunya yang ditinggikan, yang dimuliakan di sepanjang ibadah raya ini. Kami mengizinkan Roh Kudus untuk memenuhi kami, untuk memimpin kami dan menolong kami untuk mengerti kebenaran-Mu, agar lewat kebenaran-Mu yang hidup dan aktif ini akan mentransform hidup kami untuk menjadi anak-anak-Mu yang lebih teguh, yang lebih kuat, yang lebih sihat dalam Engkau. Terima kasih Tuhan, Engkaulah satu-satunya guru agung kami, dan hamba-Mu mohon agar Tuhan mengurapi hamba-Mu untuk menjadi penyambung lidah Tuhan untuk menyampaikan isi hati Tuhan pada pagi ini. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Okey, jadi lewat pembacaan kita tadi ada satu prinsip ya yang kita mau tangkap daripada Tuhan mengenai hal sesuatu atau seseorang yang nampaknya tidak penting, tidak signifikan, tetapi Tuhan memakainya. Okey, yang pertama, poin yang pertama. Okey, sebelum itu pembacaan kita, saya akan membawa kita kepada satu tema, iaitu kecil namun besar. Boleh ikut bersama-sama? Kecil namun besar. Ya, jadi prinsip kerajaan Tuhan, lanjutkan slide Joy. Prinsip kerajaan Tuhan yang kita mau belajar sesuai dengan tema kita, kecil namun besar. Poin yang pertama adalah biji ditanam. Biji ditanam. Mari kita lihat ayat 31a. Hal kerajaan itu seumpama biji sesawi yang ditaburkan di tanah. Poin yang pertama, biji ditanam. Nah, dalam kehidupan sehari-hari orang Yahudi, mereka sangat memahami bahawa biji sesawi, biji sesawi adalah biji yang paling kecil di antara berbagai-bagai biji yang dikenal di kawasan Galilea. Ya, jadi istilah biji sesawi yang Yesus gunakan ini, alright, adalah untuk menjelaskan, ia adalah satu ungkapan untuk menunjukkan sesuatu itu teramat kecil. Okey, beritahu kiri kanan anda, teramat kecil dan tidak signifikan. Jika kamu lihat biji sesawi ini yang di skrin itu punya kecil, dan kamu akan fikirkan tidak ada apa-apa yang biji ini boleh hasilkan atau boleh buat. Tidak ada pengharapan. Memang pun dengan sendirinya biji ini tidak dapat buat apa-apa. Jadi prinsip apa yang firman Tuhan mau ajar kita?
dari ayat 31a. Hal kerajaan itu seumpama biji sesawi yang ditabur di tanah. Jadi sebelum mana-mana biji atau benih dapat bertumbuh, ia harus ditanam. Katakan, ditanam. Ditanam di mana? Tentu sekali di tanah. Mana-mana yang ada tanah. Baik tanah di pasu kecil, tanah di kotak polistirin, tanah di kebun, tanah di ladang, mana-manalah yang ada tanah. Ya, dan tanah ini saya mau katakan, tanah ini baik dalam pasu kecil, pasu besar, polistirin atau kebun atau ladang, tanah inilah merupakan area pengaruh anda dan saya. Saya ulang, tanah inilah, tidak kira di mana ya, merupakan area pengaruh anda dan saya. Sebelum biji itu ditanam, si penabur akan membuat keputusan apa yang akan ditanam di kebunnya. Lanjut slide. Apa yang akan ditanam di kebunnya. Nah, slide ini menunjukkan ada pastor dan ada saya. Ya, dekat dengan rumah kami, ya, kalau kamu pernah datang ke rumah kami, ada sebidang tanah yang terbiar. Ya, banyak semak-semak tanah yang terbiar, tetapi pastor dengan saya berbulan-bulan kami kasih bersihkannya, mau usahakannya lah, kononnya musim PKP ini, ya. Jadi sebelum apa-apa ditanam, si penabur harus membuat keputusan. Apa yang mau ditanam ya? Apa? Jadi untuk pastor dan saya, kami membuat keputusan, kami mau tanam ensabi, kami mau tanam apa lagi? Bendi, kacang buncis, bayam merah, kailan, apa lagi? Pakcoy ya. Jadi itu yang kami telah buat keputusan. Kami mau cari biji-biji benih ini dan mau tanam di situ. Okey. Jadi penabur iaitu anda dan saya tidak sekadar menatap tanah itu dan mengharapkan sesuatu akan bertumbuh. Prinsip yang kita mau belajar di sini adalah kita penabur harus ambil biji itu dan lakukan sesuatu dengan biji itu. Makanya kita harus kita harus pergi ke tanah itu dan tanam biji itu. Kawan-kawan saya yang ada di sini, kita sebagai penabur, kita harus mengambil biji itu, pergi ke tanah kita, mana-mana tanah, pasu, polistirin, kebun, ladang. Tanah itulah yang merupakan area pengaruh kita. Kita yang mempengaruhi tanah itu. Apa yang kita mau dia tumbuh. Sayur apa yang kita mau. Dan kita mula tabur, kita mula tanam. Jadi soalannya kepada kalian, teman-teman yang saya kasihi pada pagi ini. Tanah yang ada di sekitar kita merupakan area pengaruh masing-masing. Siapa yang ada di lingkungan hidup kita? Siapa yang ada di sekeliling hidup kita? Bermula dengan orang yang terdekat dengan kita. Suami kita, isteri kita, anak-anak kita, ibu kita, bapa kita, teman-teman gereja kita, teman-teman sepelayanan kita, rakan-rakan sekerja kita, jiran-jiran kita, kenalan kita yang lain. Mereka inilah yang merupakan tanah, area pengaruh kita. Dan sebagai seorang penabur, kita harus membuat keputusan apa yang kita mau tanam dalam tanah itu, dalam hidup mereka. Seperti Nancy Elliot yang saya ceritakan sebentar tadi. Dia menabur
benih kasih sayang. Dia menanam benih keyakinan, kesabaran dalam hidup Thomas Edison. Thomas Edison adalah tanah yang dia ada. Apa lagi? Mari kita lihat tanah di sekeliling kita. Mungkin ada keluarga kita, ahli keluarga kita yang belum kenal Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi mereka. Mari kita sebagai penabur untuk Tuhan. Mari kita tabur, mari kita tanam benih Injil di tanah sebegitu. Next gen, build them. Mereka adalah tanah yang ada di sekeliling kita. Mari kita fikir sejenak, renung sejenak. Apa yang Anda rindu lihat bertumbuh di tanah itu? Bagi saya dan pastor, ilustrasi yang saya ceritakan tadi di tanah terbiar dekat rumah kami. Saya dan pastor rindu adanya sayur ensabi. Maka kami tanam biji ensabi. Dan sudah kami tuai beberapa kali sayur itu. Dan memberkati kawan-kawan yang kami ada, jiran-jiran di sini. Mari kita lihat prinsip yang pertama ini. Poin yang pertama yaitu biji ditanam. Prinsipnya adalah kita harus lakukan bahagian kita. Go to the kebun, go to the tanah dan mula tanam biji itu. Tanah itu adalah area pengaruh kita, ya. Okey, mari kita lanjut ke poin yang kedua. Kecil namun besar. Poin tadi adalah biji ditanam. Sekarang biji bertumbuh. Mari kita lihat ayatnya. Tetapi apabila ia ditaburkan, ia tumbuh. Semestinya bila kita menanam apa-apa biji atau benih, ya, kita harapkan sesuatu yang apa yang ditanam itu bertumbuh. Nah, tengok ini. Ini adalah, kalau tak silap saya, adalah kailan. Ya, saya rasa kailan. Sudah tumbuh, kecil, tetapi sudah tumbuh. Tetapi titik tolaknya, penabur itu harus tabur tadi kan. Kita lakukan bahagian kita. Maka prinsipnya adalah lakukan bahagian kita. Poin yang kedua, biji itu bertumbuh. Sudah bertumbuh. Kita nampak tunasnya. Sudah bercambah. Nah, sesuatu telah berlaku kan. Biji yang dalam konteks kita, dalam firman Tuhan, biji sesawi yang ditanam mengalami proses pertumbuhan daripada Tuhan. Ya, dia sudah bertumbuh. Walaupun si penabur itu, iaitu anda dan saya, walaupun kita mengharapkan ia tumbuh, ada pertumbuhan, tetapi si penabur, dengar baik-baik, si penabur tidak secara langsung atau secara direct menghasilkan pertumbuhan itu. Bahagiannya adalah menanam biji itu dan lakukan bahagiannya yang lain seperti mungkin menyiram dengan air, letak baja supaya subur, apalagi sebagai orang Kristian, ya, kita berdoa kepada Tuhan supaya ada cukup cahaya matahari, cukup air hujan, perlindungan daripada Tuhan, daripada serangga perosak dan macam-macam problem seperti semut-semut, ya. Jadi proses pertumbuhannya adalah daripada Tuhan. Biji itu bertumbuh, tetapi kita melakukan bahagian kita. Jadi bila kita menabur atau menanam biji itu, kita lakukan bahagian kita, kita lakukan dengan iman Tuhan bekerja. Kita lakukannya dengan iman bahawa Tuhan bekerja. Mari kita lihat bahagian yang kedua ayat ini. Tetapi apabila ia ditaburkan, ia tumbuh dan menjadi
lebih besar. Bukan saja bertumbuh tetapi menjadi lebih besar daripada segala sayuran yang lain. Wow, mari kita lihat biji sesawi ini menjadi apa? Wah, tengok perbezaannya. Ya, di gambar yang sebelah kiri atas. Punya kecil biji itu, tetapi Tuhan membuat biji ini bertumbuh menjadi sebuah pohon yang begitu besar. Biji sesawi, untuk info kalian, saiznya adalah 1 hingga paling maksimum 2 milimeter diameter. Punya kecil macam apa? Titik nokta saja di buku latihan anda. Titik nokta saja. Punya kecil, tetapi dia boleh bertumbuh menjadi sebuah pohon yang begitu besar. Sebesar bagaimana? 20 kaki tingginya dan 20 kaki lebarnya. Wow, ini macam sangat luar biasa. Sangat tidak terduga, kan? Biji yang nampaknya tidak signifikan itu, Tuhan boleh menyebabkannya bertumbuh menjadi pohon yang sangat besar. Prinsip daripada poin yang kedua ini, biji bertumbuh, adalah kita dapat lihat. Apa yang kita dapat lihat? Percayalah, teman-teman yang saya kasihi di sini, Jemaat SIB Port Dickson dan Jemaat SIB Gemas. Percayalah dengan iman pada Yesus Kristus bahawa Tuhan boleh mengambil apapun yang kita lakukan, apapun yang kita usahakan dalam namanya, tidak kira betapa kecilnya permulaan itu atau sesuatu yang kelihatan pada awalnya tidak signifikan di mata manusia. Percayalah, Tuhan dapat mengubahnya menjadi sesuatu yang besar, sesuatu yang signifikan, sesuatu yang luar biasa di matanya. Amin. Amin. Kalau ada amin, mungkin boleh guna itu reaction, kasih love ke atau thumbs up ke, ya, kerana saya tidak dapat dengar amin kalian, ya. Jadi mari kita ingat prinsip ini. Tidak ada batasannya jika bersama Tuhan. Tidak ada batasannya. Signifikan bila area pengaruh kita, orang yang ada di sekitar kita. Adakah anda percaya apa yang anda telah tanam, apa yang anda telah atau sedang tanam, biji yang anda telah tanam atau sedang tanam, dan mungkin lewat firman Tuhan hari ini kamu mau tanam? Percayakah anda bila kamu tabur dalam iman pada Yesus Kristus yang didasari dengan kasih Tuhan Yesus, dan kita lakukannya, kita lakukan bahagian kita, benih itu akan hidup. Benih itu akan bertumbuh. Amin. Expectlah benih itu akan berakar, bertumbuh, terus bertumbuh dan berkembang bagi kemuliaannya. Amin. Jadi, benih apakah yang anda telah tanam? Adakah itu benih Injil? Benih kasih sayang? Benih kesabaran?
benih apakah yang anda sedang tabur? Benih pengampunan, biji kedamaian, biji ketekunan, biji kesatuan. Mari kita ambil seketika sekarang. Biar Roh Kudus berbicara dan berkarya dalam hati kita. Fikirkan tanah kita, area pengaruh kita. Dan renungkan biji apa yang kita pernah tabur, yang telah tabur, atau yang sedang kamu tabur dan tanam, ataupun yang anda akan tanam. Mari kita pegang prinsip yang kedua ini. Biji bertumbuh. Percayalah, walaupun nampaknya tidak signifikan, seperti Nancy Elliot, tetapi benih itu bertumbuh. Ia menghasilkan keyakinan dalam Thomas Edison. Ia menghasilkan kesabaran dan memunculkan kasih sayang di dalam hatinya sehingga dia menjadi pencipta, mentor dan mengubah sejarah dunia. Poin yang pertama tadi sesuai dengan tema kita, kecil namun besar. Poin yang pertama, biji ditanam. Prinsipnya kita lakukan bahagian kita. Poin yang kedua, biji bertumbuh. Prinsipnya kita harus beriman pada Tuhan Yesus. Dan kita masuk ke poin yang ketiga, yaitu biji jadi berkat. Biji yang ditanam itu, biji yang bertumbuh itu, sekarang biji jadi berkat. Kita lihat firman Tuhan di ayat 32 bagian B. Okay. Dan menjadi lebih besar daripada segala sayuran yang lain dan mengeluarkan cabang-cabang yang besar sehingga burung-burung di udara dapat bersarang dalam naungannya. Wow, sehingga burung-burung di udara dapat bersarang di naungannya. Siapalah yang dapat bayangkan biji yang begitu kecil ini dapat ditransform menjadi sebuah pokok yang mengeluarkan cabang-cabang yang besar, yang teguh, sehingga burung-burung di udara dapat bersarang dalam naungannya. Kita lihat pokok itu. Punya besar, 20 kaki tinggi, 20 kaki lebar. Bersarang dalam naungannya berarti burung-burung itu tandanya dapat berehat, dapat tidur, dapat perlindungan, dapat kelegaan daripada pokok ini. Maksudnya pokok ini sudah menjadi berkat bagi burung-burung di udara. Nah, tengok yang gambar yang seterusnya. Pokok yang sama tetapi cuaca yang tidak baik. Musim hujan. Tadi itu pokok musimnya atau cuacanya bagus. Jadi pokok ini tidak kira cuaca, keadaan sekelilingnya, musimnya, tetap menjadi berkat kepada burung-burung yang di udara. Inilah yang dimaksudkan. Pengaruh yang tidak terduga, pengaruh yang tidak dijangka, unexpected influence yang boleh dihasilkan daripada biji sesawi yang 1 hingga 2 milimeter kecilnya. Nampaknya tidak ada kaitan pun di antara biji yang kecil itu dengan burung-burung di udara. Ada kaitankah? Permulaannya, pada awalnya, tidak ada kaitan biji ini dengan burung-burung di udara. Tetapi kita lihat, bila biji itu ditanam, biji bertumbuh. Dan akhirnya, biji menjadi berkat. Saya balik kepada contoh tadi, Nancy Elliot. Dia pun saya rasa pada awalnya tidak dapat lihat kaitan apa yang dia sedang tabur dalam hidup Thomas Edison. Kasih sayang, kesabaran, keyakinan. Dia tidak dapat lihat kaitannya dengan sejarah dunia sekarang.
Dapatkah dia bayangkan sekarang pada saat ini 22 Ogos anda dan saya dapat menikmati adanya cahaya daripada lampu buatan? Tidak ada. Dia tidak sangka kaitan perbuatannya dengan nikmat berkat yang kita alami hari ini. Saya akan beri 2 contoh tentang hal ini. Yang satu adalah mungkin kalian pernah dengar kesaksian yang Pastor Sebastian pernah share tentang pelayanan orang asli di Kampung Langkap. Mungkin sekitar tahun 2000, Pastor mula masuk ke kampung itu. Kampung itu bukan di tepi jalanan, memang di dalam hutan yang tebal. Ya. Dan kampung itu belum percaya. Bila pastor masuk, semua orang takut. Kan mereka orang asli, tidak pada masa itu tidak pernah keluar pun dari hutan itu. Takut jumpa manusia lain, macam kita alien. Dan bila saya dan pastor masuk, saya nampak dengan mata sendiri, semua mereka ada di luar rumah. Tapi bila kami masuk, macam ada apa, mereka terus masuk, tutup pintu, macam sesuatu yang tak betul dengan kami dua. Tetapi kami tetap melawat mereka, mengunjungi mereka, dan lama-lama mereka selesa dengan kami. Mereka satu-satu keluar, ya, bukan mudah. Dan bila mereka sudah okey dengan kami, saya dengan pastor bawa, ya, pastor bawa budak-budak lelaki, saya bawa budak-budak perempuan. Masa itu mereka mungkin sekitar 2-3 tahun, paling besar pun mungkin 8-9 tahun, bukan 6 tahun, usia 6 tahun, kecil. Kami bawa mereka, setiap kali kami masuk Kampung Langkap, kami bawa mereka ke sungai yang berdekatan, kami mandikan mereka dengan sabun. First time mereka mandi dengan sabun. Sehingga setelah beberapa bulan kulit mereka sudah cantik, ya. Semualah kami lakukan. Kami tidak masuk terus menanam benih Injil, ya, tetapi kami menerima. Benih yang kami tabur masa itu adalah benih penerimaan. Kami tabur dalam hati mereka, hidup mereka. Kami menerima mereka. Kami mengasihi mereka. Dan kita fast forward cerita itu dari tahun 2000 hingga 2021 hari ini. Ya, of course pada tahun 2004 saya rasa atau 5, seluruh kampung itu percaya kepada Tuhan Yesus, ya. Sekarang 3 orang mereka adalah hamba Tuhan, pastor. Semasa kami tabur benih keyakinan dan penerimaan dan kasih itu, kami pun tidak sangka ada yang menjadi hamba Tuhan. Biji ditanam, biji bertumbuh, biji jadi berkat. Mereka sekarang, ketiga-tiga mereka menjadi berkat kepada kampung-kampung orang asli yang lain di Perak dan di Pahang, dan terus menginjili mereka. Mereka sudah menjadi berkat. Tuhan memakai mereka menjadi saluran berkat Tuhan. Amin. Bagi kemuliaan bagi Tuhan, ya. Kerana Tuhan bekerja. Ini adalah pekerjaan Tuhan. Kita hanya melakukan bahagian kita. Dan contoh yang kedua tentang biji ditanam, biji bertumbuh, biji jadi berkat adalah, okey, kira-kira siapa ini? Di jemaat SIB Port Dickson mungkin kenal peribadi yang ada di sebelah saya di skrin, walaupun saya sudah kasih blur muka dia, ya. Saya sudah minta izin daripada beliau untuk share, dan saya tidak akan sebut namanya di sini walaupun kamu kenal, kerana ibadah ini kami cuba rekod dan muat naikkan ke YouTube supaya teman-teman kita yang tidak sempat ikut ibadah lewat Zoom boleh ikut ibadah pada masa yang mengizinkan mereka, ya. Jadi peribadi ini, saya baca mesej yang dia kirim kepada saya baru-baru ini, bulan Ogos 13, ya. Saya baca dalam bahasa Inggeris kerana mesejnya dalam bahasa Inggeris.
Once again, happiest birthday to my spiritual mother. I learned a lot from you, and you always encourage me to keep walking with Jesus. People will disappoint us, but God never will. And still, you taught me to love and care people around us. I always miss you and rindu mau kupi-kupi. I love you to the moon and back. Nah, jadi pribadi ini, apa yang berlaku adalah sekitar 3 tahun lalu. Ya, saya ada cek bila first time pribadi ini masuk gereja SIB Port Dickson. 3 tahun lalu dia datang ke gereja dan seorang. Dan sebenarnya dia datang dengan keadaan hati atau hidup yang ada trauma. Ya. Dan mungkin saya tidak tahu, mungkin dalam pribadi ini dia ada rasa, adakah dia akan diterima? Adakah dia akan dikasihi? Kerana dia ada trauma sebelum ini. Jadi apa yang berlaku sebagai hamba Tuhan, kami harus menerima setiap orang seadanya mereka. Kerana itulah perintah Tuhan Yesus. Dan kita sebagai anak-anak Tuhan. Jadi saya dan pastor welcome setiap orang yang masuk gereja. Dan lama-lama berkenalan dengan pribadi ini, memang pun kami dua pun suka kupi-kupi ya, keluar dan saya mula ya sharing dengan dia ya, tetapi benih yang ditanam itu adalah benih kasih. Prinsip saya dengan pastor adalah kita mungkin tidak dapat ubah orang atau situasi, tetapi kasih boleh mengubah segala sesuatu. Kita tanam biji keyakinan dalam pribadi ini, biji kasih dalam pribadi ini, biji pengampunan dalam pribadi ini, biji kesabaran dalam pribadi ini. Dan sekarang saya pasti, ya saya penabur kan, dan harapan saya adalah benih-benih ini akan bertumbuh. Seperti mana yang kita sudah dengar tadi, dengan iman kita lakukannya. Dan ternyata sekali, proses pertumbuhan itu datang daripada Tuhan Yesus. Amin. Benih itu bertumbuh, berakar dalam pribadi ini. Dan sekarang pribadi ini sudah berada di Sarawak. Dan Tuhan memakainya. Hidupnya sudah dipulihkan. Sudah diteguhkan. Dan Tuhan memakai dia menjadi saluran berkat buat remaja di sini, mengajar remaja di sini. Dan juga saya pasti lingkungan yang ada dengan dia di Sarawak, dia akan dan dia adalah saluran berkat Tuhan. Jadi siapa yang dapat sangka ini? Tidak ada orang, tetapi kita lakukan bahagian kita. Bagi kemuliaan bagi Tuhan, kerana hanya Tuhan yang ditinggikan bila biji yang kita tanam itu bertumbuh, berakar dan berbuah bagi dia. Kesimpulan atau respons kita lewat 3 poin sesuai dengan tema firman Tuhan hari ini. Kecil namun besar. Sesuatu yang pada awalnya tidak signifikan, tapi Tuhan boleh mentransformnya menjadi sesuatu yang luar biasa. Bukan luar biasa di mata manusia, tetapi luar biasa bagi Tuhan. Itu yang kita rindukan. Jangan kita kejar luar biasa untuk diri kita, tetapi bagi Tuhan. Mari kita tetap terus menabur. Ya, tetap terus menabur. Biarpun sekecil sebiji benih sesawi. Lakukan hal-hal yang sederhana ini dengan baik. Dengan baik dan setia.
dan dengan beriman kepada Tuhan. Mari saya ajak setiap kita, jangan kita kasih lalukan kebenaran firman Tuhan yang kita sudah dengar pada pagi ini. Apapun tanah yang ada di lingkungan kita, mari kita peka macam kawasan terbiar, tanah terbiar itu. Sebenarnya ada tanah tetapi terbiar. Mari kita peka kepada tanah-tanah yang mungkin terbiar di sekeliling kita. Ambil biji, apapun biji yang kita ada. Apa yang kita rindu mau lihat tumbuh di tanah itu. Kita mula tanam biji itu dengan iman pada Tuhan Yesus. Proses pertumbuhannya datang daripada Tuhan Yesus. Kita lakukan bahagian kita dengan setia, dengan baik, dengan tekun, beriman kepada Tuhan Yesus. Dan Tuhan akan mentransformkan hasil usaha tangan kita bagi kemuliaannya. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang berbicara kepada setiap kami pada pagi ini, yang mengajar kami tentang hal-hal yang pada awalnya nampak tidak penting, tidak seberapa, tidak signifikan. Tetapi Tuhan mau mengajar kami bahawa ambillah perkara itu dan mula lakukan bahagian kami, menabur, menanam biji itu. Dan Tuhan akan lakukan bahagian Tuhan, prosesnya daripada Tuhan yang akan memberi hasilnya bagi kemuliaan Tuhan. Tuhan, kami mau berdoa agar selepas ini kami terus mau setia untuk menabur biji-biji yang kami ada di tanah-tanah di sekeliling kami, supaya kami, apa yang kami rindu lihat bertumbuh di tanah itu, Tuhan memberkatinya. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami telah mengucap syukur dan berdoa. Yang percaya katakan, amin. Okey, terima kasih semua dan Tuhan memberkati. Saya serahkan masa ini kepada MC kita iaitu Sis Sinra. Hello, terima kasih. Mari kita beri kemuliaan untuk Tuhan kita bahawa kita telah mendengar firman Tuhan pada hari ini. Mari kita menanam biji benih kita. Okay? Dan biarlah biji benih kita terus bertumbuh dan berakar dan berbuah dan memberi berkat kepada orang lain yang di sekitar kita. Haleluya. Okay? Mari untuk pagi ini, okay, untuk info pagi ini, kita untuk persembahan, okay, nanti saya akan masukkan di dalam WhatsApp gereja kita, okay, seperti biasa untuk memberi persembahan persepuluhan kepada kita untuk gereja kita. Dan di sini saya ingin maklumkan kepada kita semua, okay, semenjak 2 bulan yang lepas, di mana kewangan gereja kita sangat merundum dan keadaan dia tidak sangat sehat. Okay, kita mengalami defisit kewangan. Okay, kita mengalami defisit kewangan sekarang, di mana kita perlu membayar sewa, allowance, bil yang tertunggak lah. Okay, tapi buat masa ini kita dapat membayar semua itu. Tetapi 2 bulan yang lepas kewangan kita sudah defisit. Okay, saya sebagai bendahari gereja, okay, marilah kita sebagai jemaat SIBPD mempunyai komitmen untuk kemajuan, okay, gereja kita dalam penyebaran kasih Tuhan di sekitar kita. Okay, itu daripada saya sebagai bendahari gereja kita, supaya kita mempunyai komitmen walaupun dalam keadaan yang sangat
ialah tidak biasa bagi kita. Okay, mari kita ambil komitmen kita lah untuk memberi kepada gereja kita. Okay, itu yang ingin saya maklumkan kepada kita, di mana keadaan kewangan gereja kita yang sudah semakin semakin berkurangan dan sudah defisit. Maksudnya kemasukan duit kita kurang, tidak dapat menampung kita punya pengeluaran untuk setiap bulan. Kita sudah defisit daripada bulan yang lepas, 2 bulan yang lepas dan bulan yang ini. Mari kita memberi komitmen kita supaya kita dapat memajukan pekerjaan Tuhan di SIB Foundation. Nanti selepas ibadah saya akan masukkan di dalam WhatsApp gereja kita mengenai persembahan dan persepuluhan dan persembahan khusus kita. Itu sahaja pengumuman daripada saya. Terima kasih. Baik, shalom. Selamat pagi semua. Terima kasih untuk pengumuman. Terima kasih juga untuk firman Tuhan pagi hari ini. Saya harap supaya firman Tuhan yang kita sudah dengar dapat memberikan kita inspirasi bahwa Tuhan boleh bekerja dalam kehidupan kita apabila kita setia melakukan apa yang Tuhan percayakan kepada kita. Tuhan tidak pernah suruh kita buat sesuatu yang kita tak boleh buat. Tuhan selalu bagi kita buat apa yang kita ada, apa yang kita mampu buat. Dan percayalah kalau kita lakukan dengan kasih, ia akan mendatangkan hasil, buah yang Tuhan inginkan dalam hidup kita, dalam hidup orang yang kita telah tabur. Jadi terima kasih untuk hari ini. Terima kasih karena dapat berzoom secara maya. Oke juga kah kamu di sana? Kasih tanda, kasih like, kasih begini kah? Kalau oke, kalau ya, sebab ini first time, pertama kali kita buat, jadi kami tidak tahu bagaimana respon dia. Tapi kalau itu bagus, sangat baik karena selama ini kami buat dia secara YouTube. Jadi tidak live dia kita dengar. Kalau macam ini kita kena fokus lah, kita duduk dengar dan ambil masa mungkin paling lama dalam 1 jam lebih kita fokus untuk mendengar, memuji dan menyembah Tuhan, dan itu yang sangat baik. Dan beberapa hari yang lalu, minggu yang lalu kita belajar mengenai Sabat. Jadi memang sangat baik kita sepatutnya Sabat itu untuk kita supaya kita dapat menghormati Tuhan, menguduskan hari Sabat untuk Tuhan, dan itulah bagusnya acara seperti ini. Kita betul-betul memberi masa untuk Tuhan dalam hidup kita. Baik, terima kasih untuk semua yang sudah ada. Jadi jangan kita terus live kalau sudah habis ibadah doa pemberkatan habis terus live jangan dulu. Kita ambil gambar, kita boleh borak, tanya cerita dulu. Ada yang di Gemas, ada yang di Sarawak, ada yang di mana lagi? Ada Jonathan saya nampak tadi, ada yang di Johor. Kita bertanya-tanya dulu, bertegur sapa, barulah kita keluar. Kecuali kita kerjalah ataupun rushing untuk pergi kerja, ada perkara yang kita buat, jadi tak dapat buat apa-apa. Baik, mari kita berdoa. Kita serahkan dulu seluruh hidup kita dalam tangan Tuhan di sepanjang minggu depan ini. Di situasi pandemik yang masih menular di sekitar kita dan yang agak berbahaya, kita berdoa supaya Tuhan melindungi kita, menjaga kita. Mari kita berdoa. Bapa yang di sorga, dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur, berterima kasih kepada Engkau karena Engkau hadir di tengah-tengah kami di dalam ibadah kami pada pagi hari ini. Walaupun kami lakukannya secara maya, tapi kami percaya bahwa Roh Kudus Tuhan tidak terhad pekerjaan-Mu di tengah-tengah kami. Kami percaya bahwa firman-Mu sudah sampai dalam hidup kami. Kami sudah mencernanya dan sedang Roh Tuhan bekerja dalam kami. Kami berdoa supaya firman-Mu hidup
dan Bapa mengubah hidup kami, mengubah pikiran hati dan mengubah cara kami Tuhan selepas ini, supaya kami melakukan bahagian kami yang telah Tuhan percayakan, yang ada pada kami, yang telah Tuhan beri, supaya kami lakukannya, kami tabur agar ia mendatangkan berkat hasil yang lebih besar lagi Tuhan di hari ke depan untuk kerajaan Tuhan. Tuhan, terima kasih buat firman-Mu. Berkati istri saya yang sudah menyampaikan firman-Mu, pakai dia Tuhan dengan luar biasa, dan terus Tuhan memberkati hidupnya. Tuhan, terima kasih untuk ibadah kami online pada hari ini. Kami bersyukur karena semua kami dapat dengar dengan baik, line yang cukup baik, dan kami dapat mendengar dengan baik. Kami berdoa supaya Tuhan memberkati setiap kami melalui ibadah pada pagi hari ini. Tuhan, saya mau berdoa Tuhan, jika ada di antara kami yang merasa lemah, dalam nama Tuhan Yesus kami lepaskan kuasa kesembuhan-Mu atas mereka. Jika ada yang datang pada pagi hari ini merasa hidupnya tidak tentram, tidak aman, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa agar damai sejahtera Tuhan memenuhi mereka, memenuhi setiap kami yang ada pada saat ini. Jika ada yang datang Tuhan dalam berbagai persoalan, Tuhan Engkau buka jalan, Engkau berikan jalan penyelesaian, Engkau berikan ketenangan dan kedamaian dalam nama Tuhan Yesus. Kami klaim kuasa-Mu di atas kami, dalam kehidupan kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami mau berdoa Tuhan, menyerahkan sepanjang minggu ini dalam tangan-Mu. Hidup kami dalam milik-Mu Tuhan, kepunyaan-Mu. Tuhan, kami juga sampaikan kerisauan, kebimbangan kami terhadap penularan COVID-19 yang begitu merajalela di seluruh negara Malaysia, termasuk Sabah dan Sarawak dan Semenanjung. Kami berdoa Tuhan, kami diliputi, kami dikelilingi oleh virus ini. Kami tidak tahu di mana dia berada, tapi Tuhan kami tahu dia ada di mana-mana. Tapi kami juga percaya bahwa Tuhan, Engkau ada bersama kami. Kami memohon perlindungan-Mu. Kami memohon Tuhan hadirat-Mu bersama kami. Malaikat-Mu Engkau utus bersama kami Tuhan, supaya menjauhkan kami daripada virus ini Tuhan Yesus. Kami berdoa supaya Tuhan Engkau Bapa membungkusi kami dengan darah-Mu, supaya kami dijauhkan daripada virus ini. Oh, terima kasih Tuhan. Kami mau berdoa, menyerahkan pekerjaan kami sepanjang minggu depan ini dalam tangan Tuhan. Kami mohon Engkau menjadikan kami berkat alat-Mu di tempat kerja, supaya kami bekerja dengan baik, kami menabur dengan baik, kami melakukan pekerjaan dengan baik. Berkati keluarga kami, berkati anak-anak kami yang bersekolah. Kami serahkan dalam tangan-Mu. Kami mohon Tuhan, Engkau hadir di dalam keluarga kami, supaya keluarga kami merasa damai sejahtera Tuhan di tengah-tengah persekutuan kami, hubungan kami sesama Tuhan. Terima kasih Bapa. Engkaulah Tuhan yang sangat mengasihi kami. Kami serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Engkaulah kekuatan kami. Engkaulah Tuhan yang menjaga hidup kami. Bapa, ke dalam tangan-Mu kami serahkan hidup kami. Terima kasih Tuhan untuk ibadah kami sepanjang hari ini. Kami bersyukur atas kehadiran-Mu. Inilah doa dan ucapan syukur kami. Kiranya damai sejahtera, sukacita daripada Tuhan kami Yesus Kristus, persekutuan daripada Roh Kudus memenuhi, melimpah dalam kehidupan kami sampai Tuhan datang. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Yang percaya katakan amin, amin, amin. Baik.